Kenapa? Hmm? Kenapa kamu tanyanya begitu? Iya malah lagi batuk. Berharap apa dari batuk aku? Kamu pengen dahaknya aku. It's very disgusting. Jangan. Orang lagi batuk ditanyain kenapa batuk, ya nggak tau lah kenapa bisa batuk. Tenggorokan gatal, mau ngiklan? Ya enggak lah, aku nggak mau ngiklan, emang lagi batuk. Nah, tahu sendiri kan cuacanya, hujan badai, angin terik, panas, diaduk-aduk. Iya, di blender, jadi masuk angin, batuk, pilek, meriang gitu semuanya. Ya nggak semuanya sih, random, tapi kebanyakan gitu kalau musimnya nggak cetak mesinnya nggak jelas gitu. Ya ini lagi sakit, suaranya juga bindeng-bindeng kan ya. Kalau azan mungkin suaranya bagus kali. Jangan bercanda. Tuh kan dahaknya susah keluar nih. Ya kamu ya harusnya peka sedikit dong sayang. Aku bikinin teh anget gitu. Sayang, aku bikinin teh anget ya. Apa teh mendidih gitu, biar melepuh. Jahat banget sih, jangan gitu. Iya, teh hangat aja yang anget biar siap seduh gitu. Ya kalau ntar panas nungguinnya kan lama, terus kalau kelupaan dingin jadinya minum teh dingin. Kasih es sekalian deh, pertama batuk. Iya teh hangat sayang. Iya aku tunggu, makasih, love you, kamu baik banget deh.